Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mawa uno muli ndine chisomo break. Poyamba nayi mitu yake. President Professor Arthur Peter Mutharika wafika mdziko muno kuchokera ku South Africa komwe anapita pa ulendo wapadera. Dziko la Malawi akuti lapeza ndalama zokwana $269 million kuchokera ku malonda afodya omwe achitika sabata 17 zapitazi. Mpikisano wa mpira wa miyendo wa atsikana wa AFCON ufika kumapeto lero la Mulungu pamene Scorchers itambitsane ndi Cameroon. Tiyambe nkhanizi mawa uno ndi nkhani yathu yaikulu yomwe ikuti mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wafika mdziko muno kuchokera mdziko la South Africa. Mtsogoleriyu wafika kudzera pa bwalo la ndege la Kamuzu International ku Lilongwe. Zambiri mulipoti ili la mwayi mtumodzi. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika anataya ndi chisoni kamba ka imfa yemwe anali mkulu wa bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC Brian Banda omwe amatha kucheza nawo mawasuka pa nkhani zokhuza dziko. Professor Mutharika anati imfa ya Banda ndiyopweteka ku mtundu wa Malawi. Poyankhulapo za masewero a ndime yomaliza ya mpikisano wa Women African Cup of Nations, tate wa dziko linoyo wayamikira timu ya dziko lino ya Scorchers kamba kofika mu ndime yotsiriza ya mpikisanowo. Professor Mutharika anati zomwe timu yachita ndi zapamwamba zomwe anthu andalama akanika kuchita maka kuyanjanitsa Malawi ngati anthu a fuko limodzi. Iyo atakufunira zabwino zonse timuyi. Tate wa dziko lino anachoka mdziko muno pa 5 August 2026 kupita mdziko la South Africa. Mwayi mtumodzi MBC Lilongwe. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Enoch Chihana wafika ku Durban mdziko la South Africa komwe kuchitike msonkhano wachi 46 wa maiko a mbungwe la SADC. Msonkhanowu uchitika lolemba pa 17 August 2026 ku Inkos Herbert Lutuli International Convention Center. President Professor Arthur Peter Mutharika anasankha Enoch Chihana kuti ayimirire mtsogoleri wa dziko linoyu komanso kutsogolera nthumwi za ku Malawi ku msonkhanowu. Kuchokera ku Durban mdziko la South Africa, British Juma wafika ndi ripoti. Pofika ku Durban kuzachita nawo msonkhano wachi 46 wa maiko a mubungwe la SADC, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi ya Enoch Kanzingeni Chihana analandiridwa ku Zimbali Estate ndi akuluakulu ogwira ntchito za boma ku Malawi komanso mdziko la South Africa. Achihana ati msonkhanowu ndi ofunika kwambiri ku dziko la Malawi monga wa pampando wa nthambi yoona za chitetezo. Pali zambiri zomwe zikuchitika mu region mwathu za maiko mosiyanasiyana. Malawi timapanga benefit komanso kuona mkudanza takutani mfeti kuzopanga chani komanso mavuta amene ali mu region tingakonze bwanji. Kenaka anapitirira kukakhala ndi zokambirana ndi nduna yoona za ubale wa dziko la Malawi ndi maiko ena a George Chaponda kuwafotokozera za mmene misonkhano ina yomwe yachitika yokonzekera msonkhano waukulu. Musabatayi akuluakulu oyimira maiko a mbungwe la SADC akhala okambirana za mmene chitukuko zomangamanga ndi chitetezo zikuyendera pokonzekera msonkhano wachi 46 wa atsogoleri a maiko a mu SADC omwe uchitikira lolemba pa 17 August. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi ya Enoch Chihana akuyembekezeka kudzalankhula ku msonkhanowu pa zomwe maiko a mu SADC akwaniritsa kuchita makamaka ku nthambi ya zachitetezo komanso kupereka utsogoleri wa nthambi yoona zachitetezo ku Eswatini. Dziko la South Africa lakhala lili wapampando wogwirizira wa bungwe la SADC kuyambira mwezi wa Novemba mchaka cha 2025 pomwe dziko la Madagascar lomwe linali wapampando linatula pansi udindowu. Lolemba pa 17 August President wa dziko la South Africa Cyril Ramaphosa akhala akutenga utsogoleri wa bungweli omwe ndi wa chaka chimodzi. Beatrice Juma, MBC, Durban, South Africa. Pakadali pano nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a George Chaponda yati maiko a SADC ndokhutira ndi zimene dziko la Malawi lakwaniritsa kuchita mu chaka chomwe lakhala likutsogolera nthambi ya zachitetezo ya SADC. Achaponda ati misonkhano ya nduna yomwe dziko la Malawi lachita nawo maiko a SADC ayamikira President Professor Arthur Peter Mutharika kamba ka utsogoleri ndi mfundo zabwino polimbikitsa mtendere ndi chitetezo maiko a DRC, Congo ndi Madagascar. Zinalipo zinthu zingapo zimene zinali kukambidwa
munga mumaziwa kuti mdziko muno mumakhala mavuto a mitundu nali kukambirana kuti tingathandizana bwanji mankhani ya El Nino imene ikubwerayi tizathandizana bwanji kuti nkhani ya anthu aziyenda uku ndi uku tizathandizana bwanji komanso zambiri zokhuza ichuma chimene tili nacho ife kuno tonse tikuvomera kuti dziko lathu lino la ku SADC chuma chilipo chambiri kwa ndi mmene tingathe ife kuchita zotheka kuti tione kuti chuma chimene chizitithandiza ife ainu achakuno. Ndiye panafikanso second naenda cha number 2 ndi nkhani ya SADC Troika organ imene yone a chairperson anali president athu Professor Arthur Peter Mutharika akakuyendesa chimenechi pa chaka chimodzi sopano tikuchita handover kwa aku Eswatini. Boma la India lalonjeza kuti lilimbikitsa ubale wake ndi dziko la Malawi magawo osiyanasiyana pofuna kuthandizapo pa chitukuko ndi chuma cha dziko lino. Kazembe wa dziko la India kuno Malawi Amararam Gujarat ndiye wanena izi kulilongwe pamene mzika za mdziko la India zomwe zikukhala mdziko muno zinasonkhana pamodzi pokondwerera kuti dziko lawo lakwanisa zaka 80 lili pa ufulu wodzilamulira. Kuchokera kulilongwe, Patrick Dambula wadzandiripotiri. Polankhula pa chikondwerero chokuti dziko la India lakwanitsa zaka 80 lili pa ufulu wodzilamulira, kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi Amararam Gujarat anati ofesi yawo mchaka chapitachi idaonetsetsa kuti nduna za boma za mdziko muno zipite kukacheza ku India, chomwe ndi chizindikiro chakuti dziko la Malawi ndilodzipereka polimbitsa ubale wake ndi dziko la India. Pa nkhani ya maphunziro, kazembeyu anati pansi pa mgwirizano wa maiko a Malawi ndi India, achinyamata akuno ku Malawi okwana 30 akhala akupita ku India mchaka chapitachi kukaphunzira zinthu zosiyanasiyana zimene zingathandize kutukula dziko lino, ndipo analonjeza kuti chiwerengerochi chikwera posachedwapa. Pa nkhani za malonda, a Gujarat anati boma lawo lakonza zochitika zosiyanasiyana zofuna kulimbikitsa amalonda a mdziko muno m'mizinda yonse ya mdziko muno zomwe zingathandizenso kukweza chuma cha dziko lino. A Gujarat pamenepa analonjeza kuti apitiriza kuonetsetsa kuti malonda pakati pa maiko a Malawi ndi India akuyenda bwino monga malonda anandolo, kamba kakuti nkhani ya malonda ndi imodzi mwa zinthu zimene dziko la Malawi likulimbikitsa. Wapa mpando wa nzika za dziko la India koma za chisilamu zomwe zikukhala mdziko muno a Imtiazi Miza anayamika boma la Malawi kamba ka chithandizo chimene lakhala kupereka kwa anthu pafupifupi 18,000 aku India amene akukhala mdziko muno. Dziko la India lidalandira ufulu wake kuchokera ku dziko la Britain pa 15 August mchaka cha 1947. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Bungwe la MANEB latulutsa zotsatira za mayeso a Standard 8 komanso JCE za chaka chino. Malinga ndi kalata yomwe bungwe latulutsa, ophunzira 245,048 ndi omwe analemba mayeso a Standard 8 ndipo 198,903 ndi omwe akhonza kuyimirira 81.17%. Ophunzira amuna 101,548 mwa 118,511 akhonza kuyimirira 85.69%. ndipo atsikana 97,355 mwa 126,537 akhonza kuyimirira 76.94%. mwa ophunzira 154,880 a form 2, 125,777 ndi omwe akhonza kuyimirira 81.21%. bungwe lati ophunzira amuna ndi omwe achita bwino pa zotsatira za mayeso a Standard 8 komanso a form 2. amuna akuyimirira ma percent 84.4 kuyerekeza ndi akazi omwe ndi ma point 78.49. ndipo pakadali pano dziko la Malawi akuti lapeza ndalama zokwana $269 million kuchokera ku malonda a fodya omwe achitika sabata 17 zapitazi.
Bungwe lona za ulimi wa foja la Tobacco Commission lati foja okwana makilogramu 135 million ndiye amugulitsa kale pamsika. Isaac Jali wafika ndi ripoti ili. Polankhula ku msika wa foja wa Chinkhoma mboma la Kasungu ofalitsa nkhani za bungwe lona za ulimi wa foja mdziko muno la Tobacco Commission Ateleforas Chigwenembe anati dziko la Malawi lidapeza foja okwana makilogramu 155 million osati makilogramu okwana 197 million monga adanenera poyamba. Iwo anati kutsika kwa kuchuluka kwa foja amene dziko la Malawi lapeza kwachitika atachita kafukufuku wina mu Juni, ndipo apeza kuti mvula yowonjeza kwambiri imene imasungunula fetereza ngakhalenso mankhwala mu foja komanso matenda osiyanasiyana ndi zifukwa zimene zachititsa kuti dziko lino lipeze foja otsikirako poyerekeza ndi momwe akatswiri amaganizira poyamba. Komabe Ateleforas Chigwenembe akuti chosangalatsa nchonena kuti mmene zateremu ndiye kuti pali chikhulupiriro kapena kuti chiyembekezo choti makampani ogula foja agula foja yense amene alimi ali naye mdziko muno, kamba kuti iwo akufuna kugula foja okwana makilogramu 170 pamene dziko lino lili ndi makilogramu a foja okwana 155 million. Kotero kuti palibe mulimi amene atsale ndi foja osagulitsidwa. Ndidaona kuti alimi ambiri ataya foja wawo atakolola kale. Izachitika motani. Adakolola foja koma kunyumba kana kumudzi adalibe zigafa zokuti asungiremo ayikemo foja uja, ndipo amayamba kukonza zigafa zawo foja uja atabweretsa kale pa khomo, ndipo zimene zimachititsa kuti foja uja wina aziwonongeka. Zimene zachititsa kuti kuchuluka kwa foja amene tikuyembekezera chaka chino kukhale kotsika kuposera mmene tinkayembekezerera koyambirira. Koma ife ngati Tobacco Commission tikuona kuti zimenezi zisadandaulitse ayi, chifukwa tikanakhala odandaula kana okhala ndi nkhawa kwambiri tikanati tili ndi foja wambiri kuposa amene kampani zogula zikufuna, chifukwa kampani zija zikanatha kugula foja uja nkunena kuti ifeyo tafika pa 170 million kilograms tamaliza, tikanakhala ndi foja amene sanagulidwe. Iwo apitiriza kunena kuti munyengo yomwe chaka chatha dziko la Malawi linali litapeza $464.8 million kuchoka ku makilogramu okwana 182 a foja. Pamenepa Ateleforas Chigwenembe akuti ngakhale zikuoneka kuti dziko lino lipeza ndalama zocheperako kuchoka ku malonda a foja komanso kuti lalima foja ocheperako chaka chino, msika wa foja chaka chino wayenda bwino kamba kuti unalibe milandu kapena kuti sumayima chifukwa cha zovuta zina. Komabe bungwe la Tobacco Commission ladandaula chifukwa cha mchitidwe wa ogula foja amene anakana foja wambiri chaka chino, komanso nthawi ina akuti amachedwa kulipira ndalama kwa alimi. Kupita chisogolo, Ateleforas Chigwenembe ati bungwe lawo la Tobacco Commission lilimbikitsa kuti alimi azilima foja ekhayo ogwirizana ndi mulingo umene ogula foja akumufuna. Isaac Jali, MPC, Kasungu. Bungwe la National Statistical Office NSO mogwirizana ndi bungwe la MACRA lichita kafukufuku waluso la makono la ICT kuyambira pa 24 August mpaka Oktoba chaka chino. Kufalitsa nkhani za bungwe la NSO Asamo Chipokosa ati kafukufukuyo athandiza kudziwa momwe dziko lino likuchitira pa nkhani za luso la makono zomwenso zothandiza kwambiri pa chitukuko cha dziko lino. Olemba nkhani wathu Charles Pensulo anayankhula ndi Achipokosa. Ndi lingaliro lopanga kafukufuku wachinayi umene tikucha 4th National ICT Survey. Kafukufuku ameneyo lingaliro lathu ndoyamba pa 24 mwezi uno kulekezera mu Oktoba, ndipo tikati kuyendera makomo amene asankhidwe mamaere maboma onse dziko lino kuphatikizako anzathu amene ali kudzaleka kampu. Kwambiri tikati kuyendera makomo amene atasankhidwe andi makomo menemu tikati kufusa mafuso okuzana ndi mene anthu agwiritsira ntchito zipangizo za makono zolandira kutumizira kapena kutumizira uthenga monga mafoni, matelevision, nkhani zotumiza ndi kulandira ndalama komanso mene agwiritsira ntchito masamba a internet. Kafukufuku amene ndo thandiza kwambiri pakatha kafukufuku ameneyo tikatha kudziwa kuti ifeyo ngati dziko tili pati malingana ndi njira za makono zolandira kapena kutumizira mauthenga, komanso zotsatirazi zikathandiziranso kuunikira ndondomeko ya National ICT Policy
kuti tikuyenda motani komanso malingaliro athu a Malawi 2063. mukuonera nkhani zima uno kuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mindo yake. President Professor Arthur Peter Mutharika wafika mdziko muno kuchokera ku South Africa komwe anapita pa ulendo wapadera. Dziko la Malawi akuti lapeza ndalama zokwana $269 million kuchokera ku malonda afodya omwe achitika sabata 17 zapitazi. Mpikisano wa mpira wa miyendo wa atsikana wa AFCON ufika kumapeto lero la Mulungu pamene Scorchers itambitsane ndi Cameroon. Takulandaninso ku gawo lotsiriza la nkhanizi. Banki ya CDH yati luso la makono ndi limodzi mwa nsanamira zomwe zingathandizire kutukula dziko lino pa chitukuko. Mmodzi mwa akuluakulu ku banki Ajini Madinga ayankhula izi ku Lilongwe pa msonkhano omwe achinyamata amapereka upangiri omwe ungathandizire kuthana ndi mavuto osiyanasiyana mdziko muno. Zambiri mlipotiri la Trust Office. Msonkhano opereka upangiri pa mavuto osiyanasiyana unakopa achinyamata omwe anapereka upangiri okhuza za umoyo, ulimi komanso ukhondo. Mwazina, msonkhanowu wakwanitsa kusegula maso anthu momwe angachitire pothana ndi matenda a khansa, kuchepetsa ndalama zomwe alimi amagwiritsa ntchito pa ulimi komanso kuchepetsa imfa za ana achichepere. Mmodzi mwa akuluakulu ku CDH Ajini Madinga anati izi nzothandiza kwambiri pa chitukuko cha dziko. Ifeyo ku CDH Investment Bank timakhulupirira kuti maluso amenewa maganizo amenewa akafika pa mulingo woti atha kupangisa chinthu chothandiza kubweretsa ma solutions kuma challenges amene timakumana nawo. Ndi bwino ndithu mayiko amatukuka komanso zimathandiza kuti mavuto amene timakumana nawo mayankho ake apezeke. Ndipo Vice Chancellor wa skulu ya ukachenjede Aluwana Professor Emmanuel Kaunda anatsindika kufunika kugwira ntchito ndi achinyamata osiyanasiyana kuti upangiri komanso nzeru zawo zipite patsogolo. Anyamata ali chikhalire kwawoka akumazipangira okha pawoka opanda chithandizo akubweretsa zinthu ngati zimenezo. Kuli bwanji kuti tilimbikise khalidwe limeneli. Azidziwa kuti pena pake ndikakhala ndi idea ina yake ikagwira ndikayesa mwakuti pena pake akanipasa chithandizo. Zimenezo ndizofunikira kwambiri chifukwa Malawi ili ndi mavuto osiyanasiyana ali kubwerera mavuto azanyengo maelino amene akudza ndiye kuti maganizonso aifeso akhale kalikiliki kuti mbali ndi mavuto amenewa. Nkofunikira kuti Malawi itukuke molimbikitsa makafukufuku mwa anyamata ndi atsikana. Lamek Jaos ndi mmodzi mwa achinyamata yemwe wapeza mphoto yopita mdziko la Germany komwe akaziwitse ena za luso lakeli kamba kuti limathandiza kuchepetsa ndalama zomwe alimi amagwiritsa ntchito pogula fetereza. Product imeneyi kutchedwa kuti ndi biostimulant chifukwa chonena kuti ili ndi zinthu ziwiri mwa iyoyi. Imapangisa kuti chimanga chizipirira ku nthaka komanso chimanga chicha chizizipangira fertilizer chokha. Ndiye kuti zimene zikutanthauza kuti munthu sangathirenso chani NPK. Fertilizer amene amapangika apapa ndi NPK. Meaning zimene zikutanthauza kunena zoti no fertilizer wina munthu akuyenerabe athire. Koma akathira tingwerekeza pa eka ngati akuthira fertilizer kwena kuthira matumba awiri malo muthira matumba 4. Falling Walls Lab inayamba chaka chatha mdziko muno ndipo cholinga chake nkulumikizitsa achinyamata aluso losiyanasiyana pofuna kuthana ndi mavuto omwe anthu mdziko muno amakumana nawo. Trust Office, MBC, Lilongwe. Kampani ya Smile Life Insurance yapereka ndalama zokwana 5 million kwacha zothandiza ophunzira omwe ndosowa pa sukulu ya ukachenjede ya Catholic University. Mwambo wopereka ndalamazi unachitikira pa sukuluyi m'boma la Chirazulu. Mkulu wa kampani ya Smile Life Insurance Mai Bitis Mangwana ati apereka thandizolo podziwa kuti maphunziro ndothandiza pa chitukuko cha dziko. Amangwana akufotokoza. Atinakenza kuti tithandizire mbali imene chifukwa chiganizo chimene apanga a Catholic University ndi chiganizo cha pamwamba kwambiri ndi chiganizo chofunika
chifukwa skulu masiku ano inadula, ndiye pali ana ena oti amafuna ataphunzira koma ndalama amakhala alibe. Ndi zimene apangapo kukhazikitsa endowment fund izithandiza ana osowa amene ali ndi kuthekera kuti aphunzire koma ndi osowa. Ndi endowment fund imene izithandiza ana amenewo. Ndi nkona tinaganiza kuti tithandize nafenso titenge nawo gawo. Ophunzira kuno timalemba ntchito, amabwera so pa internship, amabwera odzagwira nafe ntchito mwina 3 months, komabe tikamalembaso anthu ntchito timatha kuwatenga. Ife mawu athu ndi othokoza kwa Smile Life potimvera pempho lathu kuti atithandize ndi fund imeneyi yomwe ndiyofuna kuthandizira ana osowa amene sangathe kulipira fees kuno ku Catholic University. Timalankhula ndi anthu ochuluka, anthu aini ake amakampani, timalankhulanso ndi skulu omwe analipo mpano kuti iwo azikumbukira kuti ndi udindo wawo kuthandiza anzawo amene sangathe kupeza fees. Ndiye kutsogolo kuno ndalama zenizeni sitingamatchule kuti tikufuna mwakuti tikufuna ndalama zokwanira kuti ana ambiri adzithandizidwa kudziwa kusowa kwathu mdziko lino. Mu nkhani za masewero, wapampando wa bungwe la Malawi National Council of Sports Jim Kalua wayamikira mkhalakale pa masewero a mpira wa miyendo wa atsikana kamba kuweka madziko omwe athandiza timuyi kuchita bwino. Zambiri mulipoti ili la ulemba nkhani wathu Foster Maulidi. Mkulu wa bodi ya Sports Council wapereka zitsanzo za malemu David Duwe, mfumu ya mzinda wa Blantyre ya Isaac John Osman, Magi Chombo, Anthony Nsendema, komanso sukulu ya Ascent ngati ena mwa ochepa chabe omwe anadzala zipatso zomwe dziko lino likukolola pa masewero a mpira wa miyendo wa atsikanawo. Akaluwa athokozanso banki ya National komanso anthu ndi kampani zina zomwe zinapereka thandizo la zachuma kuti timuyi, ndipo ati ali ndi chikhulupiriro kuti atsikanawa abweretsa chikhochi. Ndifo kondwa kwambiri kuti no tafika ndipo talemba mbiri yakuti no mwinaso ivuta kuzayifuta sokutsogolo koma ndi chikhulupiriro kuti no ndi mena kuchitira atsikana ayifuta kucheda ku Brazil. Ndalama ndithu zinaperekedwa tikwena kwa kucheni kwathokozanso president ndi ku ministry. Matimu onse amene abanga contribute anthu amene anaziyamba zinthu zizi kumbuyo kunali achina Sujongwira, malemu David Dube and mwambaderadera so apart from tibwerezenso kupawacheni kwathokoza National Bank ma sponsors komanso farm president ndi chiganizo chawo chonena kuti tiyike mutu manjanji tikwenze chani allowances kufika level imene chayi ndi chinthu chosangalatsa kwambiri. Ya Scorchers inadodometsa anthu itagonjetsa omwe akusunga chikhochi timu ya Nigeria m'masewero ake oyamba. Kenako timuyi inagonjetsa Egypt komanso inagonja ndi timu ya Zambia 2-1 ndipo inamaliza pamwamba pa gulu C. Mu ndime ya quarter final, Scorchers inathambitsa Ghana ndi kufika mu semifinal, yomwenso inagonjetsa Algeria ndi kufika mu ndime yotsiriza, ndipo ikumana ndi Cameroon yomwenso inafika mu ndimeyi itagonjetsa Morocco mu semifinal ina. Usiku wa la Mulungu ukhala usiku wosayiwalika komanso wambiri yakuya, pomwe Scorchers ikhoza kulemba mbiri yokhala timu yotenga nawo mbali koyamba mu mpikisanowu ndi kutenga ukatswiri wa mpikisanowu. Ndi chikhulupiriro komanso kudzipereka komwe atsikanawa aonetsa, lotoli ndi lotheka. Foster Maulidi, MBC Sport. Chidwi cha anthu mdziko muno lero chikhale mdziko la Morocco pamene mpikisano wa mpira wa miyendo wa atsikana wa maiko amuno mu Africa wa WAFCON ufike kumapeto lero la Mulungu pamene timu ya dziko lino ya Scorchers ithambitsane ndi Cameroon mdziko la Morocco. Malawi inafika mu ndime yotsiriza itagonjetsa Algeria pamene Cameroon inatulutsa Morocco. Matimuwa asewera masewero asanu iliyonse ndipo Scorchers yagonjetsa Nigeria, Egypt
Ghana ndi Algeria nkugonja ndi Zambia, pamene Cameroon yagonjetsa Mali, Ghana, Nigeria ndi Morocco komanso nkulepherana ndi Cape Verde. Katswiri azalandira $2 million pamene ogonja azatenga $750,000. Maserowa tukupatsirani pano pakanema wanu ukondedwa wa MBC. Ndipo mu nkhani zachisoni, thupi la malemu mayi awo a nduna ya zamtengalenga a Jabu Muhango, Mama Christina Nyirongo, alika m'manda kulola mdera la mfumu yaikulu Malawi boma la Rumpi. Poyankhula malo mwa mtsogoleri wa dziko lino, governor wa chipani cha DPP mchigawo cha kumpoto imwenso ndi mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za ku nyumba ya malamulo, a Christopher Mzomera Ngwira ati mtsogoleri wa dziko lino ndokhumudwa ndi imfa ya gogo Christina Nyirongo. Hassan Phiri wabwera zambiri mu ripoti ili. Anthu ochuluka anafika kulula kudera la mfumu yaikulu Malawi mboma la Rumpi kudzaperekeza malemu gogo Christina Nyirongo amene anatisiya pa 13 August chaka chino mu mzinda wa Lilongwe. Mwambo unayamba ndi mapemphero amene anachitika pa chalichi cha Khowe. Pa chalichi cha CCAP cha Khowe kumene akuluakulu a mpingo wa CCAP mu Synod ya Livingstonia anachita mapemphero. Muthenga wawo opepesa kuchokera kwa mtsogoleri wa dziko lino, mlangizi wa president pa nkhani za ku nyumba ya malamulo a Christopher Mzomera Ngwira ati President Mutharika ndi okhumudwa kuona anthu achikulire amene ndi gwero la mzelu ndi malangizo akutsikira kuli chete. A president atamva kumwalira kwa amayi Christina Nyirongo amene ndi mayi wa nduna yawo ya transport and public works a Jabu Muhango adakhudzidwa kwambiri chifukwa president iwo anauzidwa kuchokera kwa Jabu Muhango kuti amayi awo adakali moyo ndipo akukhala ndi iwo ku Lilongwe. Ndi nkhani imene itafikira president adakhudzidwa kwambiri ndipo akulira, ndi chifukwa chake adandituma ine kuti ndayimire iwo adakabwera okha mkukhala nafe pano. Poyankhula m'malo mwa kubanja, a Rafael Chiheni Phiri ayamikira mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika, nduna zaboma, aphungu ku nyumba ya malamulo, mafumu, ampingo ndi anthu ena onse chifukwa chobwera kudzasangalalira moyo wa malemu gogo Christina Nyirongo. Ndizoona tikusangalala moyo wa mayi wathu Christina Nyirongo pokhala anali mayi kholo la chikondi, kholo limene limavomereza mwana wina aliyense. Muzi wathu panali anambiri kwati kuno kumakhala mitala koma amatilandira tonse ngakhale chakudya chikakonzeka samawerengera kuti uyu ni mwana wanga uyu asadi tonse timakhala tikudyera pamodzi kwati kuno ndipati mphara tinakulira pa mphara. Ndeti zakati kuwakumbukira chifukwa cha ulangizi wawo akhala otikonda anawo ngakhale azikazi athu ngakhale azukulu amene abadwa mabanja mwathu onse timawerenga iwo ngati kholo lalikulu. Mawu ake m'malo mwa nduna zaboma komanso aphungu a chipani cha DPP a Joseph Mwanamveka ati ndi odandaula ndi imfa ya gogo Christina Nyirongo. Tonse ma vice president komanso nduna zonse tili olira komanso okhumudwa chifukwa cha imfa ya mayi awo Honorable Jabu Muhango. Imfa ya mayiwa ndi odandaulitsa chifukwa kuti timaziwa kuti wina aliyense ngakhale ife nduna omwe komanso ngati ma vice president timadalira amayi athu, timadalira agogo athu pamene mwina zinthu zina zatipinja timapita kwa agogo kuti atithandize ationgolere kuti angatisa kukoza bwanji. Pamwambo wa malirowo panafika akuluakulu osiyanasiyana kuphatikizapo akhumbo kachali, nduna zaboma Joseph Mwanamveka, a Ben Phiri, a Madaliso Baloyi, Chimwemwe Chipungu, a Charles Muhango, akuluakulu aboma, aphungu a ku nyumba ya malamulo, mafumu ndi anthu osiyanasiyana. Gogo Christina Nyirongo amwalira ali ndi zaka 92 ndipo asiya ana 6 ndi zidzukulu 70. Hassan Phiri, MBC, Rumpi. Ndi nkhani ya chisoni imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu mawa uno, koma tisanasiyane tionenso mitu ya nkhanizi.
President Professor Arthur Peter Mutharika wafika mdziko muno kuchokera ku South Africa komwe anapita pa ulendo wapadera. Dziko la Malawi akuti lapeza ndalama zokwana $269 million kuchokera ku malonda afodya omwe achitika sabata 17 zapitazi. Mpikisano wa mpira wa miyendo wa atsikana wa AFCON ufika kumapeto lero la Mulungu pamene Scorchers itambitsane ndi Cameroon. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Chisomo Break. Mawa bwino. Mwadzuka bwanji yafika santha jarima upasiyani za nyengo. Mauno tikuyembekeza nyengo yozizira komanso ya mphepo yomwe iziwomba